Si estás jugando DOOM The Dark Ages y tu sonido se corta o está demasiado bajo, esto puede suceder porque los controladores de audio no han sido actualizados o son incompatibles, y esto puede provocar fallas en el audio, distorsiones o ningún sonido en DOOM The Dark Ages. Así que sigue las instrucciones de este video para aprender cómo solucionar sus problemas de audio y sonido en DOOM The Dark Ages en Windows 11 y Windows